election phaio, mokol tak sa khe mokol muktwi lai, jesa nwng dati phano thudi. Maio, ani mare office ni, office ni pimples kwbangma phaikha ani bachai phuru. Even ang parani phaiwi ang Nwng girijak ma nai gana. Hello viewers, so khaina hai lamsogo joto ani vlog nai tongnai rokno. Hinkhe tabuk hinkhe to ang vlog khaiya hin tongmani, suddenly vlog no khai khisirino hinwi vlog khai tongmani, hinkhe tabuk ang tam khai tong nai tongdi norok. Sabo sabo lucha kwran mosdeng thokjak iko, tabuk hinkhe lucha kwran mosdeng khai tongo. Ani baba hinkhe mui pocha chaya bwla hinkhe. Mui to borni botang kwbangma no, but kisa mosdeng tongna nangjak tiro ta ani bagwi. Hinkhe tabuk hwnkha khe iko lucha kwran mosdeng mungsa khainai. Yang iko bai songni kalwi thangkha. Hinkhe obo to mai wngkha. Chicken desi fry agi pengjak wngkha na obo hinkhe. Obo mui rohormani wngkha na kakisong. Tma. Oh, laddu khaikhe to bai laddu. Muya parani, chwng parani muya mang chao. Nokni kisa chaya chwng. Hinkhe iya bo tamo khe siro saisa maliya. Chwng parani mang chao. Mui khwtwng ta. Agartala ni khe chwng se chajakya. Jora jora hwnkhe ang pogwi thangjago do, tam bai bisi thok hai ta. Hwnkhe lucha kwran, lucha kwran hwnkhe moso kwthwi bai hwnkhe, ko, tamo kwchai wng tongo. Iko, obo bai hwnkha hwnkhe wngkha middle o confuse. Lucha kwran bai hwnkha hwnkhe tam bisi rwi thok hinwi ang pura confuse wng tongo ta, hwnkhe piyaj da rwnai kha, hwnkhe tai rosun da rwnai kha hinwi ugwi tongmani, hwnkhe tabuk hwnkha khe iko. Abo rwsinai ta. Wngkha hwnkhe no tam swkango thampui warjakmani bokhorok hai sui twi tukujak bwla hwnkhe aboni bagwi tamo wng tongkha. Wngkha tam swkango tam swkango. O, akran bai, akran mosdeng rok khaikhe berema rok songkha hwnkhe belai no wak wngkha thampui phaio. Aboni bagwi ang khe akran mosdeng thokjak phano, mosdeng rok thokjak phano naisle. Tamo kok rok sana rwngya se wng tong sio. Cause before yesterday bo ang joto sori hamyani naisagwi phaimani, bono nai phaimani, naisagwi phaimani rok sai tong sio ang ta matha matha. Norok bo ang hin tong kok. Je sai tong accident wngwi se thwi tongo ang pura ambulance gari bai. Finally ko akran mosdeng khaibai khe ang. Tabuk hwnkhe mai chasinai, mai belai chana wngwi tongkha, nadi ani nail polish bai bo same to same wngwi tongkha. Tabuk khe iko mai chabaikha ang. Yang babu mai chabaikha. 2000 years later. Simi khlai man. Kaisa simi khe de. Mwkhang khe nukjak tongo, khe nwng kok saya da. Voice over khai ta. Ano ebono phunuk rwdi ano kisa do. Okay. Bo nwng ya khe ma swngnai hwnna khe ano na. Nadi kaki khe le nadi ko. Bwrwi kaham si. Tabuk hwnkhe chwng kisa dinner khainani hinwi outside o phailaikha bai bai kwnwi. Naikrwna tamo chajaknai, obo se chwng tini omswk restaurant change ma khailaikha naithokjakya wngwi. Ekdom upor na? Hello guys, chwng tabuk o jaga phai tongo, norok phunuknai do. Norok nai tongdi chini vlog no puila chini paithak jora. Oh no, belai no naithok ta. Thani nwng bwskango thani ang nono buno photo. Music, sumle music. Wah, Guwahati se muitu mansiro. Song tongma ba o jaga o, Voice over se ma khaisiro, hwnkhe naidi ko khumrok naithokmani pink tei white rok hwnkhe ma kheno matching tongya diba, hwnkhe ang khe belai no naithokjak sukha, hwnkhe iko naidi yango bai bo, hwnkhe yango chwng o tini o jaga bo ang photo first time phaimani. Restaurant ba nai naimani belai no kaham, hwnkhe tai iko yango hwnkhe bar place rok tongo, hwnkhe iko yango hwnkhe ba belai no naithokjak ang, hwnkhe so sab sab phaikhe oro kisa comments khai sadi. Yango terrace o phainai ba yang night view rok nugo, hwnkhe ang amtwi rok kisa mwnak sisi rok hamjak twi bwla. Hwnkhe ang khe belai no hamjakha, hwnkhe so norok nai tongdi ani vlog no, puila simi paithak jora do, chwng tam khai tam cha. Chwng hai tini restaurant change khai manai. Amswk restaurant change khailakha. Hwnkhe iko tabuk hwnkhe o jaga no last final khailaisinai na. Aswk restaurant change khailaisinai bosong tini sailab kwrwikha. Nangana tam tam chajakna abo last final khaisini. Puila o khe twma twma tong. Twma twma nugwi chwng phailaimani. Ai, Korean rok, Chinese rok, oro phunuk bo. Ai. Tabuk hwnkhe le. Chinese ai, obo ko South Indian thali rok phunuk maya, mungsa kwrwi. Oro twma tong. Kisa sai khwna gadi ka. Sai khwna di. Twma tong. Ai, bwskango hwnkhe ai South Indian thali rok mwkhang photo mang. Restaurant khe mungsa se kwrwi. Ko chwng mungsa se menu kwrwi na. Mungsa kwrwi. Akon togo di nainai gana na chwng tam chalainai kha. Thokya oro. Nirok khe nini amano sol khana na. Kok sanai je. Tabuk chwng omswk ma phailai si, omswk ma phailai si. O, oro khe Chinese o kisa try khainai ta. Puila chini planning tam swng khamo, tam chalai plan. Sandwich bai cold drinks tai coffee. Coffee o thanglainai. Obo se chini planning tongmani do. Nailai ko. Tuma tuma dalar sawi chwngno sokwi jana khaga de. First o khe chwng cafe o phailaimani. Pore khe tin momo bai chowmein chalainai hinwi phaimani. Ar pore khe teisa fish thali chana. Tinta restaurant change khlaikha. Heritage, Tandoori. Heritage, Tandoori. Four mo, four. Four o tabuk sokbai chwng. Omswk ma. So, naidi tabuk chwng tam cha. O jagani menu o tam tong hwnkha hwnkhe bai konorok nugwi manano, chicken dum biryani rok hwnkhe tai eko thali. O jaga o chanani hwnkhe thali no jotoni slai kaham, bebak no mano o thali o norok bo chai phai naiphaidi. Je ani ma thwimani yakol pura omswk dark circle bo omswk jephru depression phaio mokol dark circle mokol mwtwi hai jeswng dark thudi. Mai o ani ma omswk pimples kwbangma phaikha ani ma thwimani. Even ang parani phaiwi ang salon o jaga phaikha hwnkhe swngjago, "Ei, tangse kosom wngkha se, kosom wngkha se," hinjago bwswkhe. Norok joto nukna mani. Somo, but somya. Nini bai teisa somani sai. Ang somo. Ehe, nini bai teisa somo. He bokno kaijak wngwi si tabuk. Oh, haida. Ani bai kwchar bo kuphur kormo wng tongo. Ani bai kotor. Ang khe nukya kaisa nuk khna. Nuk khna. Mwkhang khe nukliya, kuphur nuk khe nugo ta. Hwnkhe tabuk aswk restaurant chwng change khaimani yagulo. Tabuk se chalainai. Tabuk hinkhe eko 200 bai bwswk tamo kwbangma chamung thali mankha. Hinkhe ang hwnkhe belai no chajak sukha ekdom. Hinkhe chwng hwnkhe ba aswk ghee gwnang rok bo chai maya ba kisa ghee o simi problem wngkha. Eko tam tam tong naidi to o jaga o eko nong nang o jaga voice over se khaiwi phunugwi ma tong phaisio. Nai naidi ang haiphano nong taisa share khai sanai. Ning ghee bahai na maya hai de. Nai nai gana do taste khai nai ta thok. Obo wngkha akran moso. Taisa taste khai nai gana. Nwng ghee rijak ma nai gana. Bahai experience thogo de? Amsuk thogo hwnjak ya, amsuk bo hwnjak ya ta. Kaisa kaisa khe bemuk try khainai gana. Mulai. Mulai ya? Mulai da? Alu se. Ano alu mang khna. Oh, hai. Alu se alu. Gajor bai alu se mix, mix veg. Mix veg. Obo hwnkha khe dal hwnkha tei obo khe chutney. Mo yang twma twma jani mui tongo bongni na. Chutney, mo khe dal bai sak, mo khe andra moso. Katla fish. Mane gari begun kisa kisa try khainai. Yang oi khe papar phakya. Somehow good na? Food no kisa mo wasted khaina muchung ya do, but kisa phano sai maliya. Ani to pare rang kisa pho thokjak ya do. Pare rang kisa pho thokjak ya. Nang nini favorite paneer wngya de? Aswk thokjak ya ang, omo abo thokliya aswk. Omo ang tei kasui. Payan tei kasui ma aswk. Rai ko ang sai male, nung sai male na? Nung sai male ang thokjak ya. Mai sai male pura mo magana. But uff, mane o lama ni swi rok baksa masa ya hingke khai rok. Ekdom food waste wngkha. Sai se maliya, ekdom chanani try khaisuka pura full painani hinwi no. Khibi ma rwkha sinai tei hi. Chwng restaurant o thangwi phaimani yagulo hwnkhe chwng Sunday just weekend hinwi kisa ongkhorlaimani ba. Hwnkhe tabuk hwnkhe just kisa sarigo eko ani bai tei kaki song khe kisa family khe surima. Haino kisa suri laikha hwnkhe eko norok nai tongdi belaino, belaino hor bo wngwi tongkha hwnkhe bo tinini ani vlog no ang orono end khaisinai. I hope norok naithokjak hinwi ang kha kao tei like, share, subscribe khaidi. Bye bye.